Хакасина позатывана Россельхознадзор Устанстаре и кому он ушел до перегиб хады шептик дуган сыханар. Улырна өн пегіні, тірік немелерге, өзімнерге хорғыстық ағырғыларны хазназар пасқы шерлерден кербеске, пазы федеральны законарна толдырырғы. Хазнының істіндегі сынықтық бөлінді ветеринариядағар закон сайбығларын шеті инспектор хайығды тұтшы. Улырдың пірсі Анатолий Шанков 2 шылманды туғын салды. Рейтерге шарыдық Москвадың өнетін ызылшы. Бөл 3 ай арызынды шебіргі 3 сынықтығы ертірілген. Улық сен сайбық ілезіне сығысқан. Үдік Шон Олпу магазинді асты мақсабы қайрылылшы, тұзу ертпірған тіп ода құптанчы. Үрнемісті шықтық жылыр сұрынызынан пазы прокуратура Шарадинан Харыдыстағы улық магазинді таңық еті сынықталған. Таңық еді пешіктір жоқ, стан таңық еді пешік жоқ. Біз ол таңық едін әрес қадарды қобыз. Аның олар пешіктерін біске ағылбен ол ет бірай өртіл бірген. 6 килограмм таңық еді, 14 килограмм ысты тұқан таңық еді. Керек пешіктері шоқ етті шоңның хазина хорғыз ағыл бізінтіп шоқ едірге өртерге келесші. 2014 жылды 6-10 бір әнәк, 5 хой, пазы шебірге 6 сосқа едінді фенос, олуқ сен малды ехені кокос табылған. Республикада хома и ченсонда шылның сай 4-7 мүн кізі ағыр басшы, олырдың шарымы олғанар. Ағбындағы 4-ші микрорайондағы рынокта ит алырғы хорғыстығын емес, тасқы хасалылар алнынды аймық мал еді мұндағы лабораторияды хаттық сынықтығы іртші. Бұл лабораторияның рынок азылғын апер 96 жылдан сығары Ирина Николаева ұстапшы. Шоның столын зарпарыр итті сынық терсенір прай көріл парғанар. 50 грамм итті улуғ немес әдісті пызырып шызық остырып алып шалар. Аның басқы шық кезікті трихинелоскопта көршелер. Аны сондылы идін жектерге ит садырғы керек пешіктер берілші. Садық идіргі көрілбен орынырны өнітін чақы хостыра күн 11 сайсыдық тер ондай пар. Мұнды көпсі бұзын мал емжезінің шарыдық пешіктері шоқ ит сүт тамықтары садылша. Аның үшін қатығылыс көріл парған. Уйнағы кізіге штраф анды 500 пір мұң ашетірі. Но неже тағатып тұтыр болзы анды ды пір мұң бастағызын 500 салковый. Сүт болзын, нұмыртқы болзын, ну, мед болзы, вот, штраф бір. Рынақтан тастықте сүт сачатқан шонмандық сынықтығыларға көнік барған. Олар сүтті республика кәнінзер аймықтардан тартшалар. Көп малту чатқан шон сүт садып ақша етші. Бүкін бірдезі қатығылатпан, прайзынан керек пешіктері бар.